Questa attività è stata realizzata con il contributo della Regione Sardegna, in prentas 2022-2023, lei è regionali 22 del 2018. Saluti a tutti e beni io sono una puntata de Saianna de su Tempus, su programma dedicato a sa storia, a sa archeologia de sa Sardegna. Oggi dedicato sa puntata a uno dei periodi più lunghi, più felici de sa storia de Sardegna. Si su questione de sa civiltà nuragesa. Sa civiltà nuragesa esti sicuramente quella che in tutta la storia dell'isola s'ha lasciato per testimonios, quella che sari torrau, più di 8.000 nuragesi, più di 3.000 tumbas de giganti, centinaia di puzzi sacros, di mizzas e altri monumenti che hanno verato proprio in questa che oggi si è reato come un'epopea che durerà 1000 anni, a partire da su 1800 ainantis de Cristo, dunque in sedadi de su brunzu mesano con i sprotonuragisi e stumbas dei giganti con sa steli centinata, dunque questa perdamanna che vieuso in sa parte centrali dei Nantisi e con una trasperdas postas a formare un semicerchio che si è reato esedra e con su corridoio che tenia dai corpus dei mortus. Ma sa civiltà nuragesa è merato, poiché nei sardus in già i miliannus de tempus anti fabbricau migliaia de ainas de verda, de argida e pur un'era de brunzu. Difatti non si deve scaresce che questa nuragese è sa civiltà che s'attorrau i brunzitus, che ho contato in numero de più de 1000. Noi conosciamo proschidotto i nuragisi che vunti avarraus strantagios, che si vunti allogaus bene,
e s'agattanta già in tottuss'isula a partire de s'area de Casteddu finzas a arribai a su Cabessusu. Esti unu periodu custu chi si primara forsis prus o mancu in su XVII seculu ainantis de Cristu. Biesu sapiri anzis chi in tutto questo tempo ci funt stetias furrias, mudas, chiaramente sa civiltà di Nuragesa non est a parrara sempre uguali, ma i sapiri a cambiare in su corso de su tempus. Dunque, festis indica il primo monumentus chi comparenti in questo corso de su tempus funt is proto-nuragisi o nuragisi a corridoio. Funt questa strutturas che, a differenza dei nuragisi, non funt de forma circolare, tunda, ma tenenti una forma quadrangolari, rettangolari, a vortas proprio a ferro de guaddu. E questo chiaramente è un elemento differente meta dei nuragisi classicus, che anta a costruire a partire plus o manco del 1700 ainantis de Cristo. Si su duncas ancora a intrus de su Brunzu Mesanu, in una parte dessa storia chi non è più preistoria, ma di narasu protostoria. E dunque una fase de passaggio a intrus dessa preistoria e dessa storia, che era durai finzas a s'intrada, sa comparrida dessa scrittura in su de 8 secolo ainantis de Cristo. E in questo periodo esunau comparenti is primu nuragisi. Is primu nuragisi nascenti commenti turrisi, simprisi, turrisi che arribaiant a pensai a sartaria de più de 25-26 metrus e che a intrus teniant 13 apposentus. Chiaramente s'apposento che doiari in supranu terra esti sempre cussu prosartu, cussu prumannu e sa caratteristica principale dell'architettura nuragesa esti su costume proprio de ponni in pizzu uno de s'altro aneddus de verda, aneddus chi de pianta sporgi de 1 centimetro prus o mancu a intrus proprio dessa struttura, finzas si sarrai completamente con una verda. Questa è proprio sa caratteristica principale, sa magia dessa architettura dei sardus anticus, che naraus tolos. Tolos, è vero, est un fueddu aregu, poeta d'antipigau de stumbas chi vadiant in sa città de Micene, ma toccaranai puru che stolos de sa civiltà di Nuragesa funti prus anticus de uno scantu de seculus. E torrasu però a su Nurage, a custa torri fatta de verda, perdas chi funti mannas in isfilarisi de Inghizzu e a pellapellu chi si arzera diventant sempre pro spitticas. Una scala chi dove fura intrus portara a is atrus apposentus, attrudus. E in pizzus accabara con una specie de balconi con uno parapetto fatto sicuramente dell'inna o comunque de materia debili e lebia. A pellapellu puru i nuragisi monoturri, aicidus un'anta, cussus fattus de una turriscetti, s'ammagnant de cussus passaus a i nuragisi chi tenniti duas turrisi, chinanta nuragisi a addizione frontale. Commenti cussu chi vorrei subire in Sabita de Sant'Anarresi, in Susurcisi, proprio in sa prazza principali, accanto de Sagresia de Sant'Anna, doiari un nuragi che stiano veramente uno dei nuragisi prus anticus, pensate tutto sa Sardegna. E in cui si biesu una turri fatta de verda de Graccari, che esti sa perda de sul logo,
una spezia de cortili che avarraiera obertu in sa parte centrali e una turri prus pittica. Sa turri pru manna, chi narausu oi mastio, fiera cussa prus arta, cun 3 apposentus, e cussa invece in antisi fiera prus pittica, fatta cun scetti 2 apposentus. A Bellavelu, de incunisi, arribausu ai nuragisi trilobausu, commenti su nuragi losa de Abasanta, ai squadrilobausu, commenti cussu de su nuragi de Barumini, o ispentalobausu, commenti cussu a Rubiu de Orroli, finza s'arribai pensai a nuragisi che chi di Durri di tenenti già e 10, commenti Surachi de San Veromiris. E a questo elemento depeso aggiungi pure sante murali su muro de defensa che costruiano proprio a ingirio de su nuragi e a portas ponianta pure su villaggio a intrusu de questo murus. Oi nosu sius benius a intrusu de uno de questa biddas nuragesas, una sicuramente de prus interessantis de tutto su panorama nuragesu. Seus in sa bidda de Baini o Bannari, seus in sa provincia de Aristanisi, e a intrusu de nuvadenti mannumeda fattu de mattas de Iligi, agattausu un villaggio a undi anticensiu già 100 barraccas, ma scetti una parte vunti stette scavadas e poi andaus a veri itta is archeologus anti bogau a pillu. E se si intrendi a intrusu de una de questa barraccas che già è de 10 anni sull'Università de Casteddu esti sgafendi. Anti sgavau vinzas e moi pru de 10 barraccas, commenti por esibiri funti mannas a meda, tenenti un diametro de pru de 10 metrus. E sa cosa particolare è che finzas e moi is archeologus iant sgavau e bogau a pillu barraccas chi teniant scetti sa parte bascia dei murus fattus de perda. E de pessis immaginai chi s'agrobettura cun sa bovida fiant fattas de cannas, de truncus de linna, mancai de follas de argida. Però a castiai bene proprio s'artaria dei murus, commenti custus de questa barracca, murus che certa topus arribant a prus de 3 metrus e esibiri proprio sa serrada in sa parte arta, forse si depeus ipotizai che questa barracca fiant fattas totus de perda. Dunque sa commenti proprio i nuragis, però a differenza dei nuragis teniant scetti un brano. E questa est una dei più particolari, poitta teneri una nicchia, commenti vor esibiri a mano diretta, e a tutto in giro dessa parte a intrusu teneri i sedilisi, banconis i sedilisi che in queste dati agattausu in barraccas dei attovis, le capanne delle riunioni, commenti da zerriada su professor Taramelli, commenti questa chi teneusu
su villaggio sacro di Santa Cristina in Paulle. E depesu immaginai pure che tutti i muri fianta crovettus de argilla, dunque a far da sauso. I tanti agattau finzas a noi i nogis archeologos, tanti agattau chiaramente contenitori di argilla, ma pure calincuna scoria de fundimenta, dunque depesu ipotizzare che i nogi fadianta pure attività metallurgica. Non scio ancora che questo villaggio tenesse funzioni abitative o scetti sacras o tutti ed uso, come succedia da mera volta. Sicuramente questo comunque è un unicum, sia per su chi spettara le strutture, l'architettura, poi come per esibire murus e cimannus, sindaga tanta scetti nogi, e in prusu boru po' tutto sa cornice ambientale, poi dove est patente in mannumera de ettaros chi forse si accarraggiara baici cantu altru giassus de dadi nuragesa. E in pizzus de questo monti doiari puru un nuragi. E forse si mera atras barraccas oi non si binti poi in pizzus dovunti mattas o atras perdas. Però torraus a sa civiltà di nuragesa, su conto che su vendi est un conto che deve toccare ambitus differenti de sa società. Mera volta nos cercaus de immaginare come viviant, a come furavata sa società de quest'epoca, ita lingua chistionanta, ita pappante, ita buffanta. E su cercau in isannus, pensai che i studiosi si interessano dei nuragis e di sardus antigus de naraus sa metadi de s'Ottocentus, partendo con studiosi come su generali Alberto Ferrero della Marmora, che vi era arrivato in Sardegna in s'Ottocentus come ornitologo, però ha studiato partis in mera de sa storia sarda, de sa geologia sarda, e isso depeso sicuramente is primus studios, is primus gicas a pizzus de nuragis. Agora de isso funti benius altros studiosos come su canonico Giovanni Spanu, su professor Taramelli, su professore Giovanni Lilliu, su professore Giovanni Ugas, che hanno donato ognuno di essi un contributo di studio e di gica per comprendere sempre meglio. E dunque si è cominciato proprio con i nuragis. Quali era la funzione dei nuragis? Poiché po' anni si è usato su questa domanda. Una funzione o più funzioni? Ma dopo ci che pure di comprendi che vi hanno strutture civili, militari o sacras. Beh, toccherà a noi già subito che voi antichi non dovevano proprio una separazione netta a intruso della sfera civile, de gussa militari e de gussa sacra. Poiché su sacro fiera in ogni luogo, fiera in domus, come in strutture militari, come in tumbas. Dunque sa valenza sacra fiera in ogni luogo. Noi oggi siamo arrivati forse è una conclusione, non esiste sicuramente una funzione scettica in nuragis, ma ci indifunti uno scanto. Noi dobbiamo pensare a su nuragi non come un'entità unica, ma come un'entità che vive grazie ai altri nuragis che è cattauso in tutto il suo territorio. Chiaramente dobbiamo pensare proprio a questa posizione. Tenesu mera nuragis che funti posizionati proprio in su cuccuru dei monti, onde doviesti proprio un panorama, una visibilità in manna meta, e generalmente questi nuragis funti con una torre. Forse questi nuragis serviano proprio per controllare
tutto su territorio. Cussus invece mannus chi vian temprano con prosturrisi teniant avru funzionis, de cussa forsis de magasenu o comunque allogai su trigu o is alimentus a laboratorios onde mancai traballant materiali differenti. In una de sturris de su nuraghe Rubido Roli ant agattau totus os elementus accappiaus a su dessingiu, duncas a is trebajos. E poi chiaramente d'ogni nuraghe differenti de s'atru, po mancai s'umperu de sa verda, poita sa verda umperara non est mai sa propria, andaus de su basalto a su granitu passendi po stare in aria. Un altro aspetto importante è cussu de sa lingua. Depis iscire ca oi sa lingua sarda est una lingua chi è fatta po su 70% de sa lingua latina. Su latino che arribara noci in s'isula prus o mancu su de 13 seculu ainantis de Cristu, dengunis a bellu a guarda uno scantu de seculus nascere su sardu chi ancora oggi chistionaus e chi zerriaus su sardu moderno. Ma a prima de s'arribu su latino, cali lingua chistionara somini sardu? Depis iscire ca su fueddu nuraghi e totu, custa regini nur, est una regini paleosarda, una regini chi pertoccara a una lingua, un ceppu proprio linguisticu che est pre-indoeuropeo e duncas est un'altra famiglia linguistica chi non teneri a nuda de vai con su latino saregu chi invece funti linguas indoeuropeas e non teneri nuda de vai mancu con le lingue semiticas come su veniciu, su punicu e s'arabu. Oggi in tutta Europa s'unico luogo, s'unica nazione onde si chistionara ancora una lingua pre-indoeuropea funt is paesus bascus. Su bascu s'area giurau mera comprendi puru su sardu chi chistionant a primu de su latino. Su fueddu nuraghi, con mera probabilidade, boliera nai proprio turri. E uno sciacumannu de fueddus, de toponimus, chi agattaus ancora oggi in Sardigna, commenti proprio su fueddu de custa bidda che est Bannari, dienidi de custa lingua. Dunque scius giai chi i sardus chistionant una lingua pre-indoeuropea, che si parrara nu pagu pure in sa lingua sarda moderna. Ita pappanta, ita buffanta, sa Sardigna est un logu riccu meda de a resursas, de sa terra, de su mari. Dunque teniant in nuragesus una dieta, un'alimentazione che viara proprio varia meda. In is scavus che hanno fatto più di 10 anni a oggi su villaggio de Saosa, in su territorio de Gravasa, hanno agattato uno scanto de puzzitus chi vianta come cellas frigoriferas, onde vianta fruttus come moras, come pisus de meloni, savigu, pezza de ogni animali, de su srepu, su sirboni, passendi po sa brevè, sa grapa e su boi. Uno scanto de piscis, de colciulas de su mari. Dunque, boghendi totu is alimentus, quindi funti arribaus de s'America a partire de su 1492, come sa patata, su pipiri, su pipironi, sa sindria, is nuragesus pappanta già totu, dunque teniant un'alimentazione varia mera. Un'altra domanda che mera portas sa gente si vari è come viant in nuragesus, cioè fisicamente come appariant. Nosu oggi scius meras cosas a pizzus de sardus de 4000 anni a oggi. Scius chi is hominis viant artus mediamente 1,75 m.
sciusu che feminas fiantano vago pro bascias, 1,60 m. Post-epoca non fia pago. Sciusu puru che fianta dolicocefalus, dunque teniata sa conca no vago naraso allunghiata in sa parte de Appalasa, e questa è proprio una tipologia tipicamente mediterranea. Sicuramente non fianta differenti mera de sardus de oe, dunque sa pilus a colore castangia o pilus nietus, ogus nietus. Però una cosa sicuramente interessante è sciri che su codice genetico che è stato studiato in sardus de 20 anni a oggi, quando si studiosi di tutto il mondo hanno scoperto che la Sardegna teniera sa quantità di prusarta de ultracentenari di tutta l'Italia, hanno cominciato a cercare di comprendere quali vianta i motivazioni. Certo, l'alimentazione, sairi, sana, ma la cosa più importante è che del Neolitico fino a oggi mera sardus hanno agguantato su proprio codice genetico che dinanta M26. Hanno scoperto de vago che sa mummia de su Similaun Ozzi, che hanno agattato nel 1991 in Alpisi Ozzaler, tenere su proprio codice genetico. Questo non bolinai che vi era necessariamente sardo, ma comunque era una caratteristica che era locus dell'Europa e che nel resto dell'Europa esti sparesse e stava rara a pensare scelti in Sardegna e nei paesi bascus. Come ti viene divide questa società? Questo è un vago più difficile a comprendere, poiché i brunzitus, che sono statuette fatte di brunzo, un perendi su brunzo e sargida, si contano di una civiltà nuragesa de sa parte finali, se sono già insedati su ferro, se sono dunque già in sa parte finali de questa epopea, quando in uragesi non si va di antavruso. E rappresentano questo brunzitto su tenesu feminas, come sacerdotessas, guerrerisi o divinitadisi, dunque sceso che comunque assumancus in sa parte finali dovianta gerarchias fattas de famiglie potenti e de famiglie sicuramente più poveras. Poi accabai questo ragionamento, dopo narri pure che i sardus viaggianta in tutto il Mediterraneo, hanno agattato materiali nuragesus a partire, pensai, sa Galilea, dunque in su Mediterraneo de Ovregidrogiu, finzas pensai all'Oceano Atlantico in sa costa de sa penisola iberica. Commercianta pruschidotto metallus, poiché sa Sardegna sta ricca meda de metallus, pruschidotto prumbu e pratta in sa zona de Susurcesi e de Sigresienti, e commercianta binum. Agattao di fattisi in meragiassus ispisus proprio de sagina chi veniera imperata po fai sia da binu arbu che binu nieddu. Castendi tutta questa struttura, castendi nuragisi, artus, come questo de Santo Antine, che pensai arriva a soprassai 18 metri di artaria, e castendi pure sammannaria de sperdas, chiaramente si bene che pensai a commenti spostanta questa sperdas. E iniziando sui archeologi e gli altri studiosi hanno cominciato a bogare una pillu ipotesi che assimilano a meda per certi aspetti ai gussas che hanno realizzato gli archeologi che hanno studiato l'antico Egitto.
Nosu sciusu chi is egizianus imperant proprio slittas dell'inna a onde poniant custas perdas e da fadiant passare proprio in sa terra. Poi vai is piramidis proprio a in giro poniant montis de terra onde fadiant passare custas perdas. Sicuramente in uragisi veniant fraigaus de una maniera simbillada in meta. Sicuramente già in sa preistoria iant comunque affinau is tecnicas de tragu de perdas mannas, poi tanti fattu e subini sa traspuntadas strutturas comenti perdas fittas, dolmen, o pensai scetti a sa piramidi o zigurat de Monte d'Accoddi accanto de Dattari. Sicuramente in età di nuragesa duncas torrant umperai truncus dell'inna onde in pizzus poniant perda, truncus chi vaniant a girai e probabilmente passant giai a intrus dei murus de nuragis chi funt in latus 4-5 metrus, o forse si conduca l'incunu poniant truncus dell'inna in murus de afforas e fadiant una specie de impalcatura dell'inna chi non est arribata finzas a oi. Però non depeso immaginare chi strutturas comente in uragisi veniant fattus cun s'improvvisazioni. Non è che su pastorio, su messaggio lascerà su campus, attività di cosa sua, su traballo cosa sua, poi andai a fraigare su nuragi. Fiant squadras organizzadas de sa conca ai spesi, dunque dove erano parti de hominis specializzados po segai sa perda. Ci viera tutta sa squadra specializzata proprio in su trasporto, in su tragu, cussus chi traballant is perdas e cussus chi das depiant ponni in pizzus. A capo de totu custu du depiat essi un maistru, un architetto, un ingegnere chi già era progettau sa struttura e depiat donai is ordinis. Fiant squadras sicuramente pagadas de sa committenzia. Nosu pensaus chi in uragisi fiant fattus po volontadi de su capo, de su villaggio o de su popolo e tutto. E comunque tutta sa popolazione contribuiera a sa costruzione de questa struttura che serviera un vagudotto a sa tribù. Dunque sa depesu accabai de pensai a una civilidade aici adelantada chi s'affida a improvvisazioni può vai in uragisi oppure a strutturas commenti spuzzus sacrus o stumbas de gigantis che punti proprio su frutto di un'ingegneria adelantata mera, raffinata e che è arrivata finzas a nos. Certo, non teneus scrittura o non teneus pinturas chi rappresentant su tragu de questas perdas, is fasis de costruzione come das teneus vos antico Egitto, però teneus comuncas poi una branca de s'archeologia che dinanta archeologia sperimentale che scicara de torrai a fare monumentus come sus fadiant in su passau. Certo, certas cosas s'archeologia e sa civiltà nuragesa apparrant ancora un misterio, ma è un misterio che grazie ai scavos e ciccas seus a pellapellu boghendi a pillu. Dunque sare coraso che oggi contaus prus de 8.000 nuragis, che alincunu narara che forse si funta più de 9.000, poiché in is annus mera nuragis funti proprio fattos sparessi, pighendi sa perda o fai domus, cittadis e altri monumentos, ma questo accadessiera già a s'accabu de sa civiltà nuragesa, onde bieus chi mera barraccas funti fattas ponai con is perdas de sa parte arta de stu nuragi.
Dunque, cantu castiasu realidades commenti cussa de su nuraghi de Barumini, con nuraghi quadrilobau, sante murali e tottu questa bida manna in giro non depesu pensai che stettia fatta tutto in un unico momento. Ma dove in stetas appunto fasi differenti, sapremo questa de sa torre singula, poi un'altra parte onde è antifatto e torri perimetrali, un'altra ancora onde è antifatto sante murali e poi sabidda magnata e tutto gusto abbia pure s'abbandono de un scanto de nuragisi poi invece a magnai sabidda nuragesa. Forse sì, accanto su 1200 in antisi de Cristo succede una cosa che porterà a uno sconvolgimento totale, ma non scetti in Sardegna, in tutto sul Mediterraneo. Seusu in su periodo a onde nascenti i popolus de Sumari e i popolus de mari de Sumari o Sciosu che diventa puro i Sardus. Poi seisu lompiusu in Sabidda de Sarroccu, seusu in sa provincia de Castetu, a pagus chilometrus de sa città. Sarroccu est famata pruschidottu po sa fabbrica petrolchimica che doiessi des annos 60. Però de pesisciri che tenere uno scrisoggio archeologico importante in meta. Tenere due nuragisi importanti, uno è questo de Antigori, che è proprio in antisi de Sasaras, e che è stato sgavato in su 1979. Pensai che proprio in quest'anno due studiosi sono scrovetto esprimo ceramicas miceneas in ambito nurageso. Denguni si antapartiri si scavus de sa professoressa Maria Luisa Ferrarese Ceruti, che possa prima volta pubblicare proprio materiali di origini micenea in su settore nurageso. Depois scirica tutta la costa de Caveggiosso de sa Sardegna e sta ricca meda de nuragisi. Partendo proprio da Cravonagia, passando po' Flumini de Quarto e sicuramente Castello Puro tenira proprio nuragisi, arrivava su Vinzas, a sa costa de Deulada, biendi uno sciaccumanno de strutturas de quest'epoca. Uno scanto mancai non si binti brusi, poi tadusanti sciusciasu, altros forzi funtistetius un perausu bovai isturrisi costieras, entro su del 1500 e su 1600 in età di spagnola. Difatti si proprio in bascio su per volta si binti perdas a mannas chi funti sicuramente de nuragisi. E Sarroccu esti proprio in mezzo a tutta questa zona che esti arricca de monumentus de sedadi e su bronzo. Nosu siamo lompius in su Cuccuru de un monti, uno dei più importanti de Sarroccu, che si affaccia, la saccara proprio a sa costa,
e dinanta Saddome Sorcu. Saddome Sorcu è stato scoperto in 1924 dall'archeologo Antoni Taramelli, che ha avuto in noi, proprio in quest'anno, di Antasinnalau, una baracca con uno scrusoggio di armisi de brunzo. E in quest'anno decide di pure di fare uno scavo a introsu di questo nuragi. Ma poi, particolarità mo intrausu a introsu. E dunque si convido a Misighiri. Bene con me così. Siamo entrati a intrusu de su nuragi Saddome Sorcu. Questo nuragi è uno dei nuragi più antichi che teneus a intrusu della tipologia dei nuragi classici della Sardegna. Dinanta di fatti tipologia a tancau o addizione frontale, come ci dusu zerriara su professor Lillio. Come ti è fatto dunque? Depisci che è fatto in due momenti, in due parti. La prima parte è sa più antica, è questa dei salurri principali, su mastio. Questo mastio è artu in moi già ai 10 metri, possa precisione 9 metri e 20. E in un secondo momento, dunque a del 1700 anni di Cristo, quando è stata fatta la prima torre, più o meno 100 o 200 anni ago hanno fatto la seconda torre, aggiungendo una specie di cortili, questo a undi magato in moideo, che tengono una forma quadrangolare, e hanno inglobato pure una seconda torre. La differenza che è che la prima torre teniera sicuramente 3 apposenti, uno in pizzo dell'altro, e arrivare fino a 22 metri di artaria. L'altra torre è più bassa e teniera 2 apposenti, sempre uno in pizzo dell'altro. Poi entrai ha fatto un passadizzo di più o meno 3 metri, entrando proprio in sa parte de scuricadroggio, che è sa più importante, dove è un architrave in pizzus e proprio a mano diretta dove è una garitta, o su mancus ancora un peraso questo fueddo che si è accappiato per una misura militare, difensiva del suo nuragi. Seguendo si entra proprio in su cortile e ha sovrassau sempre un'architravi che è una verda che è in pizzo de senna e sa prumana, una dei sprummanas. Anti un perao pruschidottu sa verda locali, vunti andesitisi, vunti dunque sa perdas di origine vulcanica, che vunti presenti ancora oggi proprio in sa rocca via, poiché questo monti, come tutti i altri monti del suo luogo, è sempre di origine vulcanica. Però i parti più sardas sono stati avati un perenne invece perdas de arenaria, che agattaus proprio in basso, in questa zona de perdesali, che è un porto importante meda, non scetti oggi ma pure in su passau. E questo nurage sonau è stato scoperto nel 1924 e è stato scavato pure in parti in su 79 della professoressa Maria Luisa Ferrarese Ciruti, che ciccada altri arrastos di ceramica micenea. Poi da questa zona, essendo che è proprio in antisi sul Golfo di Casteddu, vi era una zona importante proprio per il traffico commerciale, che indenianta probabilmente di Euregidrogiu, di Cipro, di Creta, in oggi scambianta i mercanzie, proschidotto i minerali su Brumbo. Torna però a questione del suo nuragi.
poi uno scanto di anno so e hanno fatto un traballo pure del restauro che oggi permette di entrare e dubbi in tutto si interessa. Sempre in su cortili, che da caso è più fatto di forma quadrangolare, tenesu una nicchia che è arta 2,5 metri e tenere sa parte arta fatta a commenti un arco a ogiva. Imo però cominciamo a biri plus a intruso su nuragi de sadurri secondaria, dunque de su bilobo che hanno aggiunto in un secondo momento. Seguimi. Ed è su cortili si è passato a sadurri secondaria. Questa durri in moi presenterà scetti un apposento che sti artu pruso manco 6 metri. Poi arziai su secondo brano toccare applicare una scala però di su cortile, una scala che sti a 4 metri di artaria, dunque toccherà a un perai una scala dell'inna poi arziai. Questa camera però non tenneri, usabiri, nicchias o garitas commenti a cussa principali e poi entrai depeso sempre vai questo aidu de 2 metri. Tutto saperda che anti un perau da Pugenau funti perdas vulcanicas, ovvero un po' esibire commenti intrusu de un vilari esatto dovunti perdas pro spitticas. In mo però andaso a biri sadurri principali, sighemi. E grazie a un andito lungo 4 metri e alto 5, siamo arrivati a sadurri principali, sapremo che anti costruito. Questa durri poi è stata più di 9 metri. E a intrusu, come ti puoi esibire, non tenneri nicchias o garitas in su passadizzo, però teneus due particolarità, che punti tipicas de isprimu nuragisi, questo che hanno fatto in su Brunzo Mesano. E stannai a mano diretta, pochini intrara in pizzusu, già a 4 metri di artaria, teneusu s'intrada po' una scala che, de sentido antiorario, bettiada ai altri apposentus. Invece, un vago brus in basso, sempre preso manco a 13 metri e mezzo di artaria, a mano diretta, doiesti un'altra spezia di passadizzo che anda da pensare proprio in pizzusu de su corridoio. Non sono sceso con precisioni aita serbiera questo vano, però sceso aita serbiera invece sa scala che permettia di entrare proprio in murus de sadurri e dessa parte alta a tenni su controllo de tutto sa costera. Noso con questo nuragi, su nuragi sadomessorco de Sarrocco, e uso spacciao sa puntata e si convidaus a si seguire a sa prossima puntata de Saianna de su Tempus, sempre questionendi de civilità di nuragesa. Salute a tutti.
Questa attività è stata realizzata con suo contributo della Regione Sardegna, in prentas 2022-2023, lei è regionali 22 del 2018.